Za górami, za lasami wędrowała dziewczynka. Zazulka się nazywała. Sama jedna była na świecie. Ani ojca, ani matki nie miała, ani brata, ani siostry. Miała aby 10 latek i spłowiały wełniaczek. Wędrowała to szerokim gościńcem, to wąską drożyną. Służby szukała. Aż zaszła do wsi i zastukała do pierwszej chaty. Odemknęły się stare drzwi, kołkami nabijane. I na próg wyszła gospodyni. Pozdrowiła Zazulka gospodynię i o służbę pyta. W sam czas przychodzisz mi, dziewuszko. Akuratnie szukam pastuszki do mej kozy, co mię sobie wczoraj na jarmarku kupiła. I Zazulka u gospodyni została. Na drugi dzień rano gospodyni mówi. Wypędź, Zazulko, kozę na pastwisko. Za tą grobelką będzie łąka. Paść tam kozę do wieczora. Popędziła Zazulka kozę. I pasie ją pasie, gdzie trawa najbujniejsza, soczysta, gdzie ziółka najmilej pachnące. I jeszcze jej z zagajnika liści przynosi. I jeszcze jej nadrowem koniczynem zrywa. Napasła ją, napasła, u źródełka napoiła, do domu pędzi. Wychodzi przed próg gospodyni. Najadłaś się, kózko? A kozucha kłamczucha na to. Nic nie jadłam, gospodyni. Jak biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakem biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Aleś przeczek gruba jak beczka. A kozucha kłamczucha na to. Ten jeden boczek spuchł od niejedzenia. Ten drugi boczek spuchł od niepicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia. Rozgniewała się okrutnie gospodyni na Zazulkę. Wieczerzy jej nie dała. Popróbuj, jak to dobrze być godną. Na drugi dzień znów Zazulka pędzi kozę na łąkę. I pasie ją dobrze, pasie do wieczora. A potem u źródła ją poi, do domu przygania. Wychodzi przed próg gospodyni, pod boki się bierze i kózki pyta. Najadłaś się, kózko? Nic nie jadłam, gospodyni. Jakem biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakem biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Ale jest przecie gruba jak beczka. A kozucha kłamczucha na to. Ten jeden boczek spuchł od niejedzenia. Ten drugi boczek spuchł od niepicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia. Rozgniewała się okrutnie gospodynina Zazulka. Wygnała ją z chaty. Idźże na cztery wiatry, takiej pasterki mi nie trzeba. Przychodzi do gospodyni piesek. Hałasek. Gdzie jest Zazulka? Wypędziłam ją. Źleście zrobili, gospodyni. Przychodzi kotek. Wąsatek. Gdzie jest Zazulka? Wypędziłam ją. Źleście zrobili, gospodyni. Jakże źle, kiedy mi kozę głodziła. Nie wiadomo, czy to prawda. Zamyśliła się gospodyni. No to sama się przekonam. Na trzeci dzień gospodyni sama kozę wypędza. Ale dla niepoznaki krótki wełniaczek kładzie, chusteczkę dziewczyńską na głowę zawiązuje. Za Zazulkę się przebiera. Pasie kozę pasie, gdzie trawy najbujniejsze, gdzie ziółka najwonniejsze. I jeszcze liście z zagajnika jej znosi. I jeszcze koniczynę
z nadrowu jej zrywa, a od wójtowego żyta traweczkę, aby odgania. Przypędziła kozę do domu i do izby chyżo biegnie. Długi wełniak zaodziewa, czepiec na głowę wkłada i przed sień wychodzi. Najadłaś się, kózko? A kozucha kłamczucha na to. Nic nie jadłam, gospodyni. Jakem biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakem biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. A jeszcze do tego pasterka nie żałowała kija dębowego. Obiła mnie niepoczciwie, że ledwie żywię. Toś ty taka kłamczucha? Pasam cię dzień cały, a ty mówiłeś głodna? Traweczki cię zaganiałam, a ty mówisz kijem obita? Łeb ci utnę. Przerażona koza zerwała się ze sznura i hop sasu do lasu, do lasu uciekła. Idzie koza po lesie i myśli. Trzeba by sobie jakieś mieszkanie zdobyć. Natrafiła na chałupkę lisa, więc na progu stanęła, kopytkiem zastukała i groźnym głosem zawołała. Jestem koza niezabita, mam żelazne rogi, żelazne kopyta. Rogami cię zakolę, ogonkiem cię wymiotę w szczere pole. Umykaj, póki żyw. Przeraził się lis i uciekł. A koza prowadziła się do lisiej chatki. Idzie lis lasem, idzie i rozmyśla. Gdzie ja się teraz podzieję? Czyż to była moja chatka? Pójdę do wilka, poproszę go, niechaj tego zwierza z mojej chatki wypędzi. Idzie, idzie, spotkał wilka. Wilczku, wilczku, szary bracie, pomóż mi. Miałem chatkę dla siebie, dla żony, dla dzieci. Przyszedł jakiś srogi zwierz i wygnał mnie. Nie mam gdzie się podziać. Wypędź, wilczku, szary bracie, tego zwierza. Ano dobrze, prowadź mnie do swej chaty. Przyszli, wilk łapą we drzwi zastukał i woła. Hej, hej, ktoś tam wlazł. Wychodź zaraz, bo to lisia chatka. A koza groźnym głosem zawołała. Jestem koza niezabita. Mam żelazne rogi, żelazne kopyta. Rogami cię zakolę, ogonkiem cię wymiotę w szczere pole. Umykaj, pupiś żyw. Przeraził się wilk i uciekł. Idzie znów lis lasem, idzie i rozmyśla. Gdzie ja się teraz podzieję? Czy to była moja chatka? Pójdę do niedźwiedzia. Niechaj mi tego zwierza z chatki wypędzi. Idzie, idzie. Spotkał niedźwiedzia. Misiu, misiu, mocny bracie, pomóż mi. Miałem chatkę dla siebie, dla żony, dla dzieci. Przyszedł jakiś srogi zwierz i wygnał mnie. Nie mam gdzie się podziać. Mocny bracie, wypędź tego zwierza. Anu, dobrze. Prowadź mnie do swej chaty. Przyszli. Niedźwiedź łapą we drzwi zastukał i woła. Hej, hej, ktoś tam szedł. Wyłaź zaraz, bo to lisia chatka. A koza groźnym głosem zawołała. Jestem koza niezabita, mam żelazne rogi, żelazne kopyta. Rogami cię zakolę, ogonkiem cię wymiotę w szczere pole. Umykaj, póki żyw. Przeraził się niedźwiedź i uciekł. Idzie znów lis lasem, idzie i rozmyśla. Gdzie ja się teraz spodzieję? Czy to była moja chatka? Pójdę do jeża. Poproszę go, niech mi tego zwierza z mojej chatki wypędzi. Idzie, idzie.
spotkał jeża. Jeżu, jeżu, mały bracie, pomóż mi. Miałem chatkę dla siebie, dla żony, dla dzieci. Przyszedł jakiś srogi zjeż i wygnał mnie. Nie mam gdzie się podziać. Wypędź, mały bracie, tego zwierza. A no dobrze, prowadź mnie do swojej chatki. Przyszli. Jeż łapą w drzwi zastukał i woła. Hej, hej, ktoś tam wlazł. Wychodź zaraz, bo to lisia chatka. A koza groźnym głosem zawołała. Jestem koza niezabita, mam żelazne rogi, żelazne kopyta. Rogami cię zakolę, ogonkiem cię wymiotę w szczere pole. Umykaj, pókiś żyw. Ale jeż się nie przeląkł, tylko srogim głosem zawołał. A ja jeż, kolę też, kolcami cię zatłukę, będziesz miała naukę. Wdrapał się jeż na dach, zwinął się w kulkę i ryms! Prosto na grzbiet kozy. Koza strasznie wrzasnęła, rogami drzwi wyważyła i w świat uciekła. Idzie Zazulka pustym gościńcem i płacze. Nocka niedaleka, a ona nie wie, gdzie się podzieje. Głodna, garsteczkę jagód, aby po drodze podjadła. Utrudzona. Zobaczyła stuksiana na łące. W tym stogu się prześpię. Może jutro do jakiejś wsi dojdę. Umościła w stogu dołek. Już zasypia. A wtem słyszy, idzie ktoś gościńcem i głośno szlocha. Och, jak koza nieszczęśliwa, idę, idę, ledwie żywa. Dźwigam na grzbiecie jeża, okrutnego zwierza. Krewka po boku się toczy, krewka zalewa mi oczy. Och, jak koza nieszczęśliwa, idę, idę, ledwie żywa. Wyjrzała Zazulka na drogę. Toż to kozucha kłamczucha. Jeż się na jej grzbiecie miota, kolcami kuje, w sierść kozy się zaplątał, wyplątać się nie może. A pójdźże tu, kozo, to ci pomogę. I wyplątała Zazulka jeża z koziej sierści. W stogu obie się przespały, a gdy słonko wstało, z powrotem do gospodyni powędrowały. Przyszły pod drzwi kołkami nabijane. Koza na progu uklękła, rogami w próg uderzyła i pokornie zabeczała. Ach, ja kozucha, byłam kłamczucha. Dobrzem jadła, dobrzem piła i nigdym bita nie była. Darujcież mi, gospodyni. Wyszła gospodyni przed próg. Zobaczyła kozę, zobaczyła Zazulkę i bardzo się uradowała. Zaraz kozę w zagródce zamknęła i siana jej do żółbka dała. Zaraz stół białym obrusem nakryła. Dzbanek z kwitnącą gałęzią lipy na nim postawiła. Chleba nakroiła, mleka z miodem w kubki nalała. A pójdźże, Zazulko, daruj mi winę, a na znak, że się nie gniewasz, przełam się ze mną chlebem. Do dziś dnia za górami, za lasami żyją szczęśliwie gospodyni, Zazulka i koza. Teraz, gdy koza już nie kłamie, trzeba ją jakoś inaczej nazwać. Ale jak? Może wy właśnie znajdziecie dla niej dobrą nazwę.